ntumei guay thu phuamling kariumei khou tei rey reyna bam nina e. Kaniw ta lat sa khang nuhlou mak ge. Riakdanv rui samei kumna latpiumei swna bam kan diu. Kaniw thay ni tuang nai thei, kaniw gaanv gaanv khou, kaniw kai khou than kan diu. Ntumei rui phuamling khou latsamei thu zakpui tuang e, twna heikumna hylou the. Paul khou chithi hy tuang the. Paul e, as aniu tuang ravkai khou nang guang a, bam a, dincloumei, saloumei talent khena hak the. Rat ri rey the. Kaganv khat khou na rui na, ai Ravguangc khou khou kum salou tei na khat rui sa, khat rui sa, khat ta ningting ta mak katiu rui bazar kum bam the. Mbu layna ntumei nunc rui na kaniw rawring kei tiang the. Thay mak kena aniu tuang riakdanv khou sini kum hylou de na ntumei thu phuamling khou, kariumei ganv khou rey rey youna, than thiak thena aniu tuang riakdanv khou si hylou tiki, thay mak kena ta pat bammei tuang thiak ka thu, dinc thalou da ro, san thalou da ro twna sa tina the. Alau ganv khou ai chabuan ganv khou, ravkai ai ku bammei ganv khou, pastor pary thukmei rana ai hei, ho nang keng mpeyna kha, lou tawna ai na, keng mak khwan e. Keng bammei ganv khou tei, kasung kalang khou, kakuna khou khou rui na, kau ran di thana meipui khat hei, hastati, hastata, sarinna kau tha the. Kau tha mak ganv khou tei, church tuang, ganvsw ganvthai nunc, deacons nunc na, kabam kabam khou rui ding plu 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 tana heipui daeng khou ta kalumlouna tabui thu sw bam kan the. Sw bammei ta khou ta kakuna khou khou ni ro tha the. Akha khou ni hei nung ta ganv thumh rui na, heikumna kariu riuna, hastati, hastata thamei tabui bui la cha sw bam the. Khou tu pastor pu pary ro bam tei ni ron thaeng the. Ron thaeng na kamei ni kalum lana kumna taruan bam ta how the, thay the. Akai liangmei dungc a pui ma tu ho ma tabui pa bam se thu tabui guru tabui chu thay dam kha pary ga hakmei ta kumna ron thaeng kan the. Khou ta aniu thu kabam kazi thay mak kai han na re. Heikumhmei tei aram khou taanvlou kanmei ta ni asan mak ga e tw tuang e. Heikumna heikumhmei tuang thiak hei tau hei churches azuh khou ni nai bam e. Heikum twna mi tuang lat hei, mi tuang chithi hei tau hei kage nai twna, tingkum 2000 tang hang sini kage nai twna Ravguangc tuang bumaengh rui na hi hylou tuang de. Mi tuang chithi hei, mi tuang lat hei ringna kage naina tau hei piu bam tuang de. Kum twna pastor hei tu kage mak ge, tu khang mak ge tw tuang the. Nang khang kage mak bam sini, ganv khat khang ganv khat tu kage naina ringhmei lat swna kumna nai bam tuang e twmei ta heikumna salou ni the. Nzianmei nunc guay le kaluaina salou ni e. Kaipat naimei rana de, nthiammei daihmei mak e, mian thuk e. Kumna nang khou maekmei kaipat ta thu kahaw kasian o twna sa tuang ramh mak ge. Tiiloumei tuang kaipat tei kahaw kasian o tw tuang the. Maekmei kaipat tei kahaw kasianna nai e ta thu mi ta kaipat ramh mak khe. Nang rui na pumtan bumaengh tuang ngamv kahawna khat naimei ta thu huayneymei tu the. Aniu rui huayney mak ganv khou, Poubauhmei akhang pumc guay rui gaymei tiilou o, akhang taanv gaymei tiilou o, now gaymei, gaanv gaymei tiilou o, tabui gaymei tiilou o twna neymei kumna nei bammei tuang de. Kaipat thu nei nuhmei tuang puat ramh mak khe. Kum twna kaipat tu tuang cho. Kaipat thu Ravguangc tuang zauzian khou rui na kage naimei theilayna, kakhou kakhou biuhmei, phumling phumling khou kage naimei theilayna kaipat swna tiilou tuang the. Ravguangc rui na nzianna tiiloumei tuang kaipat ta aniu kahaw kasian thay mak nga piu ni mak ge tei thu si hak the. Heikumna Ravguangc tuang kaipat rui thu aniu nei bam nuh mak ge. Ganv sa tu fasting naina Ravguangc khang ni nang tuang kaipat gaymei tiilou o twna kahaw kahawmei kaipat ta sa bammei tu e. Mei ta thu lat nei twna Paul rui ni sa tuang the, katuang katuang, kakhang kakhang tiiloumei tuang kaipat tei kahaw kasian o maekmei ta thu nei riu. Kalam kiu thu mi ta thu kaipat ramh mak khe, kaipat thu nei nuh mak ge, neymei thu huayneymei the. Heikumhmei zaeng khou nzianmei nunc guay le, chithi tuang kathuk thu ntumei rui na ravkai khou rey rey bammei tuang ta chithi tuang purpose ramh mak ge. Paul tuang chithi tuang purpose thu Ravguangc Bumaengh gaymei rui na taanv sw lana, mani mathangc manau nana, khat rui na samei ta nking a kum lana, mathangc mathangc ta kai khang kage na e. Heikumna nga kapham swna bazar khou kumna, akhang ni kumna tiilou pu the, akhang ni kum salou pu the na kading kading plup plup na ai hei bak tuang mei twna katriu riu bammei tuang thiak ta thu sw nuh mak ge, sw riu twna dinc thana dincloumei tuang lat the. Meri niw lei, tabui swna kap bam chwnai, thow ta phu bam chwnai, twna sa rap tu khou Meri hei chu rap tu khou kakhwan thay the. Kakhou kakhat na khang mak khe. Lungcsimei tuang khatsi mak khe. Katuang uza di the twmei ta thay the. Neihlamei rui padik kapam khang swna paguang rap tu khou Poubauhmei Ravguangc rui na ata kahi riu, apu bam tang mak ge. Heikumna nang rui na howmei khatni nang rui chumei tei, taw azim nunc, pingzam nunc, duk mak bam gaymei nunc khou gaychamv hei dinclou ti tho twna Ravguangc Jisu Khrista kahak rui ntumei khat Meri tei hei ordain swlouna katuang gay liangmei gaychamv, Christianity tuang lungthu gaychamv hei dinc ta tho twna ndiulou rey liangmei the. Gaymei John le Peter ni mata khan khat tarou raeng ta tin khang ngang de. How ta Ravguangc Jisu Khrista bam bam the. Hei nai khou tei tilialouna gaychamv hei raclouna tindiulou na ntumei tan kha kapou khan e. Ravguangc rui na ntumei pui ti hei zay thaulou lana, ordain swlou lana, Christianmei tuang lungthu gay liangmei gaychamv hei dinc ta khang ndiulou rey tuang the. Ntumei Meri rui na swn chumlou ta tuang the. Tarou tuang raeng gaychamv tei ni ntumei rui na dinclou tuang the. Theina ringcthau ta kamei tuang gaychamv hei ni ntumei rui dinclou ta tuang the. Tiki thu sansina nga taw hei ntumei ti hei, ntumei lat ti hei lwm mak nga bam gaymei aniu Christianmei cham khou naina bam gay e. Hei ki thu ntumei hei ordain sw nuh mak ge, ntumei hei pastor sw nuh mak ge, ntumei pulpit khou ding a pary rou nuh mak ge, ntumei laeng gaymei Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv khou taanc cham nuh mak ge, tw bam gaymei ni azuh nai e. Ntumei ta kamei rui na zay thauloumei bo ki thu, nangniw tuang chap riak khou ntumei ta maloulou bammei tei atuang guangcdic khou thu hei kum mak ge. Atuang guangcdic khou thu ntumei ni ngaymei ni kai dam khe, cham rap di the. Jew, Gentilemei mak khe, ntumei ngaymei mak khe, daihmei thiammei mak khe. Tau Romanmei sipai nunc zauczihna kata sw kasi bammei nunc khang nganvna bam nai e katuang guangcdic khou thu tuang di the. Ntumei ti hei zay thaulou tuang the. Gay diakmei chap riak khatni chap riak kathan meic guayna khang kabam naimei tuang guangcdic tuang chap riak hei tiilou ta tuang the tw tuang the. Kahymdaihna muang ruh khou dungc lana guang pw kang khou kandihmei guayna rui na thay puni. Guang guay guang, ngampri ringpu Ravguangc hei guangmei tei kandihmei guayna rui na thay puni de, how puni the twna Bible rui sa e. Hei khou hei maansei rav ta thay makmei nunc gay rang thu chanui swna chapau swna nuilouna bam gay e. Tabui kumna muang ruh khou dungc a kaina kandihmei guayna rui thay puni sw da. Indiamei kummei tei North East tuang muang khou tuang lana kai tu tu, Keralamei nunc how bam plou a. Delhi hang kum howna, America, Europe ta sorry a, India khou na rui si mei guayna how ngam tum kai. Takumna muang ruh khou dungc a trumpet amuang twna kandihmei guay thay bam puni cha. Guang tang lang nimei lat tei twna matena nuina bam gaymei nai. Aniu lwmloumei nunc kahak nunc sina sa pam kha ki, hei hei, ui nimei tuang taanv thu dei chu ni. Kahymdaihna muang ruh khou dungc a kai rau khou kandihmei guayna thay pun de twmei kiu ni, guang tang pun dei, ui pun dei. Aniu lwmloumei nunc se kum kakhatna bam gaymei nai. Doubt naina kakhatna bam gaymei nunc guayna khou sei paro dai liangmei tiilou tuang the Ravguangc rui. Tingmik pum hei tuang COVID-19 tuang lam kaphiatna chuna, chu makmei mak khe, chu ngam pri di the, lungcgaymei ni, lungcsimei ni, naimei ni, maekmei ni, daihmei ni, thiammei ni, kaguayna COVID-19 coronavirus tei ping rimna bam gaymei tuang di the. Hei rik, hei how makmei rik kalauna rik de. Tiki hei ti lungcgaymei, hei ti kapumtan kamei kandih pang sini, o pai maeng a tang khung bam gay the hei rik hu khou. Hei rik kalauna mei mei rui si how makmei tuang rik ta ping kadutna kandih guay hei ding a bammei ta tho. Kandih khou, kandih, tingpuk kandih damcloumei aniu Pu Ravguangc, ngampri ringpu Ravguangc rui na kahymdaihna guang tuna muang khou dungc a kai da pwkhou, thow thay makmei nai puni cho? Kandih kapwm rui na thay puni the. Guang guay guang, ngampri ganv ta guang puni the, guang zay puni the, asat mak khe tw tuang the. Heikummei zaeng khou rui nangniw lungning khou katuakna, lwmsimei nai bam gaymei guay lwmsi de thu. Poubauhmei guang tuna, kahymdaihna kai puni the, kaimei ganv khou kandih kaguayna rui na thay puni, kakhou lwmloumei guay thu, sangaymei di the, kamei lana tat puni the. Kakhou lwmlou makmei guay thu hei tuang kandih khou bamna, tribulation, ryanra tingduangmei tei, akhaeng a, kaniw apuan puni the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista hei kai dat puni the, asat mak khe twna sa bam gay the. Tiki sa bam gaymei nunc hei, mpin kumna sa ra tuang se. Ravguangc Jisu Khrista guang puni tang khamhmei ganv tei thu kandih luai kani tini tei thu, twna mpin kumna sa bam tuang. Sa ni ta thu mpin nuh mak khe. Ravguangc Jisu Khrista hei kai puni the, neihlalou khou, hallelujah, thulou khou, nkhuang, simkhuang ta la patna, hiu kailou khou, machunna neihlana, thuanc kuna Ravguangc hym tei, thuanc kuna Ravguangc tei. Kaganv kathuic thuanna aniu, agunna machunna bam khou twmei hei ai kum salou ni e.